Адӕймаг фыццаг зонындзинӕдтӕ бинонтӕй ӕмӕ ныййарджытӕй рахӕссы, ууыл дызӕрдыг ничи кӕны. Фӕлӕ дунеӕмбарынад, миддунейы хъӕздыгдзинад ӕмӕ зонд райсы ӕрмӕстдӕр чингуытӕй. Уым та бирӕ цымыдисаг ӕрмӕджытӕ бакӕсӕн ис. Уый уӕлдай тынгдӕр рабӕрӕг вӕййы чингуыты фестивальты. Сӕ иу ацы аз уыд Мӕскуыйы. Бирӕ регионты минӕвӕртты хсӕн уыдысты не мбӕстӕгтӕ дӕр. Республикӕйы рауагъдадтӕн дзы стыр аргъ скодтой. Абон та рауагъдад Иры минӕвӕрттӕ сты нӕ программӕйы уазджытӕ. Цӕгат Ирыстоны рауагъдад Ир Кавказы у ӕппӕтӕй рагондӕр. Кусын райдыдта 1991 фыццӕгӕм азы, мӕхӕдӕг дӕр фемхӕццӕ дӕн. Кӕд ӕмӕ бирӕ азты рацыд, уӕддӕр куыстуаты сӕ размӕ цы хӕс ӕвӕрдтой, уый нӕ аивта. Алывӕрсыг литературӕ мыхуыр кӕнын сывӕллӕттӕн, зонадон, аивадон, ахуырадон, бӕстӕзонӕн ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мӕскуыйы фестивалы рӕстӕг чиныгуарзджыты зӕрдӕтӕ цӕмӕй балхӕдтой, уый та нын абон радзурдзысты нӕ уазджытӕ. Абон нӕм саккаг кодтой Дзанайты Иринӕ, рауагъдады, аивадон ӕмӕ сывӕллӕттӕн литературӕйы хайады редактор, ӕмӕ Тъехты Тамерлан, рауагъдад Иры сӕйраг редактор. Алы бон ӕгас нӕм цӕут. Ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй хӕрзӕрӕджы цыбыр рӕстӕг рацыди, цин кодтам, рауагъдадты Мӕскуыйы фестивальмӕ кӕй фӕхуыдтой ӕмӕ ӕртӕ азы фӕд-фӕдыл мах уым кӕй архайӕм, ууыл. Ӕмӕ уӕ ныр дӕр афӕрсдзынӕн, чиныгкӕсджыты зӕрдӕтӕ цӕмӕй балхӕдтат? Иринӕ, дӕ цӕсты цӕхӕр калынц ӕмӕ мӕ дӕу бафӕрсын фӕнды. Уый тыххӕй мӕнӕ Тамерлан радзурдзӕн, уымӕн ӕмӕ уый уыдис Мӕскуыйы фестивалы, фестивалы ӕз нӕ уыдтӕн. Хорз. Так что Тамерланмӕ байхъусдзыстӕм. Фестивальмӕ дӕхӕдӕг куыд зӕгъыс, афтӕ цалдӕр азы фӕд-фӕдыл арӕзт цӕуы. Уый размӕ азты дӕр архайдта рауагъдад Ир. Ацы хатт цы архайдта мах дӕр сӕрды тӕккӕ райдайӕны. Ӕмӕ цы мӕ бон зӕгъын у, мӕхӕдӕг дзы фыццаг хатт уыдтӕн уыцы фестивалы. Ӕмӕ фыццаджыдӕр цы, фыццаджыдӕр адӕймаджы ахӕм бынӕтты, ахӕм бӕрӕгбӕтты, ахӕм фестивальты бауырны, чиныг ӕцӕгӕйдӕр адӕмы хъӕугӕ кӕй кӕны, уый. Мӕнӕ уый тӕкк фӕзӕн, зӕгъгӕ, ма чи кӕсы, чиныг цӕмӕн хъӕуы, зӕгъгӕ, уым Сырх фӕзы хуыйнгӕ дӕр афтӕ кӕны фестиваль Красная площадь, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыцы Сырх фӕзы уыцы фестивалы цӕйбӕрц адӕм уыдис ӕмӕ цас чиныг ӕлхӕдтой, уый йӕхӕдӕг уыди диссаг. Ӕрмӕст махмӕ цас адӕм фӕцыдис, уыимӕ дзы уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ардыгӕй диаспораты минӕвӕрттӕ дӕр, нӕуи дӕр, ардыгӕттӕ дӕр, уым чи уыд, ахӕмтӕ дӕр. Фӕлӕ сӕйрагдӕр та уыдысты мӕскуыйӕгтӕ, Ирыстонмӕ ӕппындӕр чи ницы бар дары, ахӕмтӕ, фӕлӕ сӕ ирон адӕмы истори зонын тынг фӕндыди. Ирон адӕмы литературӕ дӕр сӕ тынг цымыдис кодта. Уыдис дзы бирӕ ахуыргӕндтӕ, уыди дзы бирӕ библиотекӕты кусджытӕ, уыди дзы хуымӕтӕг ахӕм чиныгкӕсджытӕ дӕр. Ӕмӕ-иу мах нӕхӕдӕг хатт дисы бацыдыстӕм, ацы лӕгы уыцы чиныг цӕмӕн бахъуыдис, зӕгъгӕ. Ома Ирыстоны историйӕ уыдӕтты Мӕнмӕ дӕр цымыдисаг кӕсы, фылдӕр сӕ цавӕр литературӕ базонын фӕндыди, цавӕр чингуытӕ сӕм цымыдис кастысты? Сӕйрагдӕр, Ӕмӕ загътай, ома истори ӕмӕ Сӕйрагдӕр историон литературӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Аивадон дӕр, фӕлӕ сӕйрагдӕр историон, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ аланты темӕ дӕр нӕуи дӕр уыдӕттӕ алчидӕр уыны, алчидӕр сӕ хъусы, ӕмӕ сӕ уымӕ гӕсгӕ уыцы темӕ тынг цымыдис кодта адӕмы. Сымах чингуытӕ куы цӕттӕ кодтат, Иринӕ, уӕд ды куыд сывӕллӕтты ӕмӕ аивадон литературӕйы хайады редактор, ӕвӕццӕгӕн, дӕ къухвӕллой дзы дзӕвгар ис. Ӕмӕ йӕ куы базыдтай, ясы ӕмӕ ясы чингуытӕ уыдзысты фестивалы, зӕгъгӕ, уӕд сыл уӕлдай зӕрдиагдӕрӕй бакуыстай, ӕви куыд алы хатт, афтӕ? Стӕй ам ис ахӕм чингуытӕ, фестивалы кӕй равдыстат, ахӕмтӕ. Махӕн дӕр ма сӕ бацамонут уӕ хорзӕхӕй. Тамерлан сӕ вдисӕд, Ирина та нын дзургӕ кӕндзӕн. О, уыдон сты. Гӕнӕн ис? Фыццаджыдӕр у, мӕнӕ дзы иу. Яблоко Нартов. Еу фыццагдӕр. Уый сывӕллӕттӕн, Иннӕтӕ ма исты уыди, хо, уый сывӕллӕттӕн, хо. Мӕнӕ дзы мӕ цуры дӕр цалдӕр ис. Уый дӕр ӕртӕ Къоста, уыцы дыууӕ чиныджы дӕр. Мӕхӕдӕг мӕ сабибонты ӕрхъуыды кодтон, мӕнӕ дзӕбидыртыл дзуаны чиныг куы ауыдтон, уӕд. Ирина, радзур ма дӕ хорзӕхӕй. Бакуыстай ацы чингуытыл, нӕ? Ӕз зӕгъдзынӕн, уый рауагъдад 95 азы дӕргъы цы даргъ фӕндӕгтыл фӕцыди. Сӕуым йемӕ ӕмдзу кодтой бирӕ фӕрнджын адӕм, тынг бирӕ фӕрнджын адӕм. Ӕмӕ уыдонӕй алы рӕстӕджыты чи рауагъдады разамонӕгӕй куыста, чи сӕ фылдӕр автортӕ уыдысты, чи сӕйраг редакторӕй, чи редакторӕй. Ӕз ӕрбацыдтӕн 73-ӕм азы рауагъдадмӕ. Ӕмӕ дзы ӕрбаййӕфтон тынг куырыхон адӕм, афтӕ зӕгъӕн и, сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй, иу Датриты Эльмӕ, хистӕр корректорӕй куыста, корректорӕй ӕрбацыдтӕн кусынмӕ. Тӕбӕхсӕуты Зарӕ, уыдон ахӕм сылгоймӕгтӕ уыдысты. Тӕбӕхсӕуты Зарӕ абон дӕр удӕгас у, абон дӕр йемӕ ныхас кодтон. Мӕнӕ йын нӕ рауагъдады юбилеймӕ цы чиныг рауагътам, уый дӕр ын арвыстон ӕмӕ бирӕ арфӕтӕ нын фӕкодта, тынг бирӕ. Ӕмӕ нӕ бирӕ цӕуылдӕрты сахуыр кодтой. Цӕрукъаты Алыксандр ӕрбаййӕфтон кусгӕйӕ, уыимӕ дӕр дзӕвгар акуыстам. Ӕрыгон чызджытӕ ӕрбацыдыстӕм мах рауагъдадмӕ, ме мбал Къозаты Заирӕимӕ. Ӕмӕ-иу Алыксандр уӕд-иу арӕх ну, бӕрӕгбӕтты-иу абадтыстӕм ӕмӕ-иу алы хатт дӕр махӕн арфӕ кодта, ома адон ӕрыгондзинад дӕр хъӕлдзӕгдзинад ӕрбахастой. Ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ сахуыр стӕм ну, бӕрнон цӕстӕнгасӕй кӕсын нӕ куыстмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕртӕккӕ сын ранымайӕн нӕй. Корректорӕй цас фӕкуыстон, стӕй уый фӕстӕ редактор, фӕстӕдӕр стӕм, ӕмӕ уыдонмӕ мӕ гӕсгӕ банымайӕн нӕй. Бӕлвырд у иу хъуыддаг. Мӕ куыстмӕ кастӕн тынг бӕрнон цӕстӕй, ӕмӕ мын аргъ дӕр кодтой, кӕимӕ куыстон, уыдон, уыцы автортӕ. Уыдон ныртӕккӕ куы райдайон нымайын. Ӕрдӕбон афтӕ загътай, ома 73-ӕм аз ӕрбацыдтӕн кусынмӕ ӕмӕ баййӕфтай цӕттӕ коллектив, нӕ? Ӕмӕ йодӕй абонмӕ уӕд цы традицитӕ ӕрбаййӕфтай, уыдон абон дӕр сты ӕмӕ дын дзы уарзондӕр цавӕр у? Уый рӕстӕг куыд ивы, афтӕ цард дӕр ивы, традицитӕ дӕр ивынц. Фӕлӕ уӕд уыди диссаджы коллектив, тынг ӕнгом коллектив, кӕрӕдзийы фарсмӕ-иу балӕууыдыстӕм. Стӕй уыцы рӕстӕг чингуытӕ уыйбӕрц уагътам, чингуытӕ рауагъдад дыууӕ дихы уыди. Иутӕ иу ран бадтысты, иу бынат нын нӕ уыди рауагъдадӕн. Иннӕтӕ Тельманӕй уынджы, типографи кӕм и, уым. Ӕмӕ уым куыстадон хайады сӕргълӕууӕг Косойты Зинӕ, тынг карз адӕймаг уыди, ӕмӕ-иу пълан куы нӕ хӕст кодтам, уыйбӕрц чингуытӕ уагътам, Ӕмӕ-иу пълан куы нӕ хӕст кодтам, уӕд-иу фӕдзырдта редактортӕм дӕр, ӕмӕ-иу иууылдӕр балӕууыдыстӕм, ӕмӕ нӕ конвейер куыд куса, афтӕ-иу куыстам. Ӕмӕ хӕссыдыстӕм. Уымӕн ӕмӕ уӕд алы хуызы литературӕ, съезды ӕрмӕджытӕ, техникон литературӕ ныр уыдӕттӕ нал сты, фӕлӕ тынг бирӕ куыст уыдис. Цавӕр хъомысджын куыст кодтат, ууыл гыццыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзынӕн. Ныр та ма мӕ фӕнды, ӕрдӕбон нын нӕ режиссертӕ равдыстой зӕронд Дзӕуджыхъӕуы къамтӕ. Ӕмӕ куыд зонын, Тамерлан, афтӕмӕй сымах Дзӕуджыхъӕуы гуырӕнбонмӕ рауагътат нывӕфтыдтӕ. Уыдон дӕр аластат Мӕскуымӕ, ома уый дӕр историимӕ баст у. Ахӕм аив уагъд чингуыты ӕмӕ нывӕфтыдты хуызы дӕр зонгӕ кодтат уым чиныгкӕсджыты? Ӕнӕмӕнгӕй зонгӕ кодтам. Адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдысты? Ды кӕмӕй зӕгъыс, уыдоны цы рӕстӕгмӕ уагъд нӕма уыдысты, фӕлӕ нӕм уыди ӕндӕр чингуытӕ, стӕй нӕм ныр дӕр ис, ныр та нӕм ис, мӕнӕ, зӕгъӕм, ацы чиныг. Мӕнӕ ацы сери райдыдтам уадзын, иу чиныг уал дзы рацыди, Владикавказ, хроника городской жизни, мӕнӕ цы нывӕфтыдтӕ загътай, уыдон дӕр о. Фӕлӕ йӕ мӕнӕ ацы чингуытӕ та уыдзысты ӕхсӕз чиныджы, ӕхсӕз хуызы. Альбомтӕ дӕр дзы уыдзӕнис, горӕты царды тыххӕй дӕр дзы уыдзӕни зындгонд адӕм, Дзӕуджыхъӕуы цавӕр зындгонд адӕм уыди, уыдоны тыххӕй дӕр хицӕн чиныг уыдзӕнис алы азты. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыдӕттӕ нӕм сты. Уым дӕр уыдысты Дзӕуджыхъӕуы тыххӕй чингуытӕ нӕм уыдис уым дӕр, ӕмӕ уыдон дӕр цымыдис кодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы адӕмы. Суанг ма нӕм ӕрбацыдис мӕнӕ Семен Штыбы хъӕбулы хъӕбул. Йӕхӕдӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллон нал у, йӕхӕдӕг дӕр тынг ацӕргӕ адӕймаг, ахуыргонд. Ӕмӕ нӕ тынг агуырдта, цӕмӕй йын куыддӕр, дам, уӕ ног чингуытӕ рацӕуой Дзӕуджыхъӕуы тыххӕй, афтӕ, дам, нын уыдон дӕр, уыдон, дам, мын куы рарвитиккат, зӕгъгӕ. Уый цы тынг ӕхсызгон Ой, уыди, о, тынг цымыдисаг хабар. Стӕй ма йе ркӕсын цы чингуытӕм ӕрбахастат, уыдонмӕ. Ӕмӕ ӕхсызгон мын у, сӕ хуыз аивтой. Ома, мӕхӕдӕг куы ахуыр кодтон скъолайы, студентты рӕстӕг, уӕд мах дӕр ирон чингуытӕ куы нӕ кастыстӕм, нӕ ӕмӕ сӕ куы нӕ лхӕдтам. Фӕлӕ уыдысты гыццыл. Фӕлурсдӕр сӕ схонон. Ныр та ирд ахорӕнтӕ, нӕ хъӕбӕр цъар сӕ фылдӕрӕн. Рӕстӕг у ӕртӕккӕ. Уый домӕнтӕ афтӕ сты ӕви уӕхӕдӕг архайут ууыл? Ӕртӕккӕ домӕнтӕ дӕр афтӕ сты, стӕй уыцы рӕстӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, техникон ӕгъдауӕй дӕр ӕндӕр гӕнӕнтӕ, ныр хуыздӕр гӕнӕнтӕ ис, уый дӕр ма дзы ис, типографийы дӕр, ӕдты дӕр, алы хабӕртты дӕр. Ӕмӕ ныр цӕгӕй дӕр раст зӕгъыс, Ерманӕй ахӕм полиграфион шедевртӕ, зӕгъгӕ, куы зӕгъӕм, уӕддӕр нӕ фӕрӕдидзыстӕм. Ахӕмтӕ уадзӕн кӕй и ныртӕккӕ, адон та рауагътам. Къостайы юбилеймӕ сӕ рауагътам. Адон та ноджыдӕр ма нӕм рацӕудзӕн цалдӕр чинджы Къостайы юбилеймӕ. Фӕлӕ мӕнӕ адон сӕйрагдӕртӕ сты. Фыццаджыдӕр ирон фӕндыр фыццаг хатт рацыди иронау, уырыссагау ӕмӕ французаг ӕвзагыл. Рашид Кулиев, зӕгъгӕ, ахӕм ахуыргонд ис, уый йе стӕлмац кодта. Дыккаг хабар Фатимӕ ногӕй рауагъта хицӕн чиныгӕй, тынг рагӕй нӕ рацыд, уый дӕр хицӕн чиныгӕй, уыцы поэмӕ, мӕ йӕ адӕм агурынц. Уый дӕр рацыдис иронау ӕмӕ уырыссаг ӕвзагыл. Уый та. О. Ӕмӕ иннӕ та этнографион очерк Особа, уый та рацыд уырыссаг ӕвзагыл, уый дӕр зындгонд у уыцы очерк, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зонынц ӕй адӕм, ууыл дӕр ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдзысты. Серийы хуызӕн уагъд кӕй у. Серийы хуызы уагъд у. Тынг рӕсугъд. О, йӕ гӕххӕтт дӕр, нывтӕ дӕр, нывтӕ та сын фыццаг хатт скодта Цӕллагты Фатимӕ, уый нывтимӕ раздысты. Уый дӕр мӕнӕ нӕ нырыккон нывгӕнджыты хуыздӕртӕй иу у. Дизайн та Дизайн, о, нӕхи кусӕг Гаппаты Наталья. Бакуыста сыл редактор, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Калоты Диана. Ацы чингуытыл дӕр, иннӕ чингуытыл дӕр нӕ редактортӕ зӕрдиагӕй кусынц. Мӕ сын кӕй зӕгъын ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сымах куы фӕзонут, ахӕм рӕсугъд ӕмӕ аив чиныг рацӕудзӕн, зӕгъгӕ, уӕд базыртӕ уыл баззайы, Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕдӕ. Уӕдӕ, уӕдӕ мӕ хуыздӕр циу. Куы йӕ райсай фыццаг хатт дӕ къухмӕ куы афӕлдахай. Ӕрмӕстдӕр лӕг фӕтӕрсы уымӕй. Мацы рӕдыд дзы рацӕуа. Чиныг куы байгом кӕна, уӕд ӕрмӕстдӕр уымӕй фӕтӕрсы лӕг, кӕд дзы исты рӕдыд рацыди. Ӕнӕрӕдыдӕй та, хъыгагӕн... Иууылдӕр адӕм стӕм, нӕ? О, о. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу чиныгӕн дӕр рацӕуӕн нӕй. Ӕмӕ кӕсут ма, мӕнмӕ фӕнды сӕ абарын. Чингуытӕ аивтой, бирӕ рӕсугъддӕр систы, нӕ гӕххӕтты хӕрзхъӕддзинад дӕр фӕхуыздӕр и. Афтӕмӕй уӕй хуыздӕр кӕнынц. Гыццыл ахсджиаг фарстатыл дӕр аныхас кӕнын. Уӕй хуыздӕр кӕнынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕниккой, куы амонид адӕмӕн сӕ фадат куы амонид. Фӕлӕ адӕмӕй дӕр фылдӕр кусгӕ Уый дӕр у, стӕй мӕнӕ чингуыты фӕстаг сӕ фылдӕр ӕргътӕ ауыдтон ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, кӕцыдӕртӕ дзы сты сӕдӕйӕ уӕлӕмӕ. Сымахмӕ гӕсгӕ, сымахмӕ гӕсгӕ зынаргъ сты ӕви аслам? Уӕ куыстмӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ йӕ дӕхӕдӕг фӕлхасгӕнӕг куы Куыд фӕзӕгъын, нӕ, ӕз ӕй фӕзӕгъын афтӕ. Ӕртӕккӕ зӕгъын, зӕгъ, мӕнӕ уыцы сылгоймагӕн, мӕнӕ ацу мӕ дӕ хъӕбулӕн гамбургер балхӕ 200 сомӕй, фӕстӕмӕ дӕр нӕ фӕкӕсдзӕн. Фӕлӕ чиныг та 200 сомӕй цӕмӕндӕр гӕсгӕ зынаргъ у бирӕтӕн. Уыцы гамбургер та балхӕндзӕнис 200 сомӕй, мӕ йын уый зынаргъ нӕу. Ӕмӕ иннӕрдыгӕй та кӕй цы хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ нӕ чидӕр ахӕрын уарзы, чидӕр та нӕ программӕйы райдиан куыд загътон, зонд, миддуне ӕмӕ уды хъӕздыгдзинадыл архайы. Ӕмӕ хъыгагӕн уыд фӕцудыдта, фӕцудыдта уыцы ӕгъдау. Ныййарджытӕн сӕхи аххос дӕр бирӕ у, тынг бирӕ у. Уымӕн ӕмӕ мах арӕх йӕ ристы бӕрӕгбон куы вӕййы, зӕгъӕм, нӕ чингуытӕ кӕд рахӕссӕм сӕ адӕмы размӕ. Ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕ, зӕгъӕм, йӕ мадмӕ дзуры, йӕ мады чиныгмӕ, ӕмӕ йын мад йӕ къухыл ахӕцы. Уӕд уый кӕй аххос у? Сывӕллоны аххос у ӕви ныййарджыты аххос? Ныййарджыты аххос. Уый мӕнӕ уыцы темӕ у. Мӕ фӕлтау бакӕндзӕнис. Кӕдӕмдӕр кафемӕ мӕ уыцы гамбургер Мӕнӕн тынг зын вӕййы, тынг зын вӕййы махӕн хеуый. Бамбӕрстон уӕ. Ныртӕккӕ нӕ куыст афтӕ скӕнӕм ӕмӕ 3 минуты бакӕсдзыстӕм рекламӕмӕ, уый фӕстӕ та рауагъдады куыстыл дарддӕр ӕмӕ цавӕр зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлут, ууыл бӕлвырддӕр аныхас кӕндзыстӕм. 50-х, 60-х. Ныхас кӕнӕм рауагъдад Ирыл ӕмӕ чингуытыл. Адӕм раздӕрау уарзынц кӕсын ӕви нӕ, ӕмӕ рауагъдадтӕ цавӕр зындзинӕдтыл ӕмбӕлынц. Не студийы уазджытӕ сты Тъехты Тамерлан, рауагъдады сӕйраг редактор ӕмӕ Дзанайты Иринӕ, сывӕллӕтты ӕмӕ аивадон литературӕйы хайады редактор. Рекламӕйы агъоммӕ райдыдтам ныхас кӕнын, ома кӕд типографи дӕр, рауагъдад дӕр архайынц, цӕмӕй чингуытӕ сӕ хуыз аивой, цӕмӕй фӕрӕсугъддӕр уой, цӕмӕй алыхуызон, алы жанртӕм гӕсгӕ литературӕ уадзӕм, уӕддӕр зындзинӕдтӕ бирӕ. Ӕмӕ мӕ сымахӕй фехъусын фӕнды, цавӕртӕ сты. Стӕй ма иу цыдӕр бафиппайдзынӕн. Чи зоны, йӕ бирӕтӕ нӕ зонынц, фӕлӕ ӕрдӕбон Тамерлан йӕхӕдӕг худгӕ куыд загъта, афтӕмӕй нӕ бӕстӕйы премьер-министры уынаффӕ, ӕвӕццӕгӕн, сымах фыццаг райдыдтат ӕххӕст кӕнын, къуыри цыппар боны йеддӕмӕ нӕ кусут. Фӕлӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, бынтон барвӕндонӕй нӕ уыди, нӕ, Иринӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ мӕнӕ уавӕртӕ сты хуыздӕрхъуаг. Йе сывӕллӕтты чингуытӕ цӕмӕй рауадзай, уый тыххӕй сывӕллӕтты чингуытӕ хъуамӕ аив нывтӕ дзы хъуамӕ уа. Ӕмӕ дзы нывтӕ куы уа, уыдонӕн фидын хъӕуы. Уыдонӕн ӕхца фидын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ нын уыцы фадат нӕй. Ӕхца та кӕцӕй исут, йе цӕмӕй бафидат, уый тыххӕй? Мӕн хъуыддаг афтӕ у, ӕртӕккӕ рауагъдад Ир у унитарон куыстуат, унитарон, паддзахадон нӕу, фӕлӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ паддзахады бон у цыдӕр гыццыл субсиди дӕттын ӕрмӕстдӕр рауагъдадӕн. Мӕ уыцы субсиди та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕрдӕйы фӕндиаг бирӕ чингуытӕ уадзын, ома алыхуызон чингуытӕ уадзын нӕ амоны. Ӕмӕ ахӕм сӕйраг зындзинад дӕр уый у, паддзахадон куыстуат куы суаид, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мыздӕн дӕр фӕрӕзтӕ уаид, фылдӕр чингуытӕ дӕр гонорар дӕр фид, гонорар фидынхъом дӕр уаиккам. Ныртӕккӕ та ӕцӕгдӕр афтӕ у хабар, Ером ӕрцыди ӕртӕккӕ ӕмӕ цыппар боны кусӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мызд дӕр фӕкъаддӕр и уымӕ гӕсгӕ, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ мыздӕн дӕр фӕрӕзтӕ нӕй рауагъдадмӕ. Уыимӕ ма цы чингуытӕ уадзут, уыдон дӕр куыд ӕмӕ кӕмӕн ауӕй кӕнат, уый дӕр бынтон хорз нӕу, нӕ, Ирина? Уый нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн ӕмӕ раздӕр уыдис книготорг. Ахӕм куыстуат уыди книготоргмӕ. Цыдӕриддӕр чиныг уагътам чингуытӕ, уыдон лӕвӕрдтам книготоргмӕ. Дукани дӕр уыди тынг бирӕ чингуыты дуканитӕ ӕмӕ хӕццӕ кодтой адӕммӕ, куыд горӕты, афтӕ районты, хъӕуты. Уӕхӕдӕг сӕ хӕццӕ кодтат? Книготорг. Книготоргмӕ сӕ радтам мах. Ныр та махмӕ нӕдӕр рауагъдадӕн нӕхицӕн нӕдӕр йӕхицӕн дукани, нӕдӕр нӕм суанг машинӕ дӕр нӕм нӕй. Машинӕ дӕр уӕм нӕй. О, нӕ машинӕ куы уаид, уӕд сӕ зӕгъӕм, цы машинӕйы дӕр аластай кӕдӕмдӕр ӕмӕ сӕ уым дӕр уӕй кӕныс гӕнӕн и ахӕм хабар дӕр. Нӕ зӕрдӕ дарӕм Фӕлӕ нӕ уымӕн дӕр кӕд нӕм кӕд нӕ хъуыды кӕниккой мӕнӕ нӕ юбилеймӕ. Мах дӕр нӕ зӕрдӕ дарӕм, чи зоны, абон программӕмӕ кӕй бӕрны сты, уыдон ӕркӕсдзысты ӕмӕ уын баххуыс кӕндзысты. Цӕмӕй нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕнӕм, уый тыххӕй ма мӕ фӕнды байхъусын уе мкусджыты хъуыдытӕм. Ме мкусджытӕ уыдысты рауагъдады, систой уӕ. Иннӕ бон бӕрӕг кӕнут уӕ юбилей. Мах дӕр цӕттӕ кӕнӕм сфӕлдыстадон лӕвар. Фӕлӕ уе мкусджытӕ цы радзырдтой, уымӕ иумӕ байхъусӕм. Адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, йӕ кары куы бацӕуы, уӕд цӕмӕдӕр гӕсгӕ фӕстӕмӕ акӕсы ӕмӕ йӕ фӕфӕнды базонын, цы фӕд ныууагътон мӕ фӕстӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ кӕд йӕ фӕллойӕ адӕмы зӕрдӕ барухс и ӕмӕ дзы адӕмӕн исты пайда ӕрхаста, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фидарӕй зӕгъын йӕ бон уыдзӕнис, йӕ фӕллой дзӕгъӕлы нӕ фӕцис, зӕгъгӕ. Мӕ бирӕ куысты фӕллойӕн мын аргъ скодтой ӕмӕ мын саккаг кодтой нӕ республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕджы ном, стӕй кады грамотӕ. Дӕн фӕллойы ветеран. Арфӕйы хуызы ма мӕ зӕгъын фӕнды рауагъдады кусджытӕн. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ уӕ зын, фӕлӕ арфӕйаг фӕллойы. Уӕ кӕстӕрты хурӕй ӕфсӕст ут. Чиныг куы нӕ уа нӕ царды, уӕд цард дӕр нӕ уыдзӕни. Афтид дзулӕй адӕймаг нӕ бафсӕддзӕни, йӕ уды цардӕй дӕр хъуамӕ цӕра, ӕмӕ ӕнӕ чиныгӕй уды цард никуы уыдзӕни. Ӕртӕккӕ кӕд юбилей аразӕм, уӕддӕр рауагъдады хъуыддӕгтӕ сӕ хӕрзтӕй не сты. Уый уымӕн афтӕ, уымӕн ӕм, чи зоны, нӕ хицауад фаг цӕст нӕ дары. Иу хатт хӕсты рӕстӕг Черчилльмӕ бахастой бюджет бафыссынмӕ. Мӕ куы ркасти, уӕд сын ӕй иуфарс акодта, ӕз, дам, ахӕм гӕххӕтт никуы бафысдзынӕн. Мӕ куы бафарстой, цӕуыннӕ, зӕгъгӕ, уӕд сын афтӕ зӕгъы, хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ дзы культурӕ нӕй. Культур, мадам, цавӕр культурӕ? Хӕст у ӕртӕккӕ, хӕст цӕуы. Мадам, хӕст уа ӕви ӕнӕуи цард уа, уӕддӕр культурӕ куы нӕ уа, уӕд уыцы паддзахадӕн, уыцы адӕмӕн фидӕн нӕй. Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы, чиныг куы нӕ уа Ирыстоны, рауагъдад та куыста хӕсты рӕстӕг дӕр, чингуытӕ уагъта, ӕмӕ Рауагъдад ӕртӕккӕ куы сӕхгӕной, уӕд уыдзӕни худинаг, уӕд нӕ адӕмӕн фидӕн нӕ уыдзӕни. Бирӕ дзурӕм, ирон ӕвзаг сӕфы, ирон культурӕ сӕфы, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уыдон, ӕвӕццӕгӕн, ӕрмӕстдӕр ныхӕстӕ сты. Алы ныхас фӕстӕ дӕр хъуамӕ хъуыддаг лӕууа. Мӕ ӕз, чи зоны, уый бынтон раст нӕу, фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ фехъусой нӕ хицауад. Хъуамӕ рауагъдадмӕ сӕ хъус ӕрдарой. Уый нӕ фидӕн у, уый не взаг у, уый нӕ культурӕ у. Ӕмӕ нӕ фӕнды, мах ацӕудзыстӕм, рауагъдады кусджытӕ ацӕудзысты абон уа, райсом уа, уӕддӕр ацӕудзӕни. Фӕлӕ мӕнӕ мах цӕргӕйӕ рауагъдад куы сӕхгӕной, уӕд уый уыдзӕни худинаг канд махӕн нӕ, фӕлӕ уӕле чи бады, уыдонӕн дӕр. Стӕй уый йе сӕфт уыдзӕни ирон адӕмӕн. Мӕ уой мӕн нӕ фӕнды. Ӕз советон рӕстӕджы схъомыл дӕн. Ӕвӕццӕгӕн, патриотизм ӕртӕккӕ модӕйы нал у, фӕлӕ мӕнмӕ ис уыцы патриотизм. Мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй рауагъдадӕн искуы йӕ кӕрон ӕрцӕуа. Уый, уый худинаг у, иу хатт ма йӕ зӕгъын. Фӕлӕ уӕддӕр мӕ зӕрдӕ дарын. Мӕ зӕрдӕ дарын, рауагъдадӕн фидӕн ис, адӕм сӕхи ӕрӕмбардзысты ӕмӕ бамбардзысты, чиныг адӕмы царды цы у, уый. Йӕ зӕрдӕйы рис раргом кодта, нӕ? Уый не ппӕты зӕрдӕйы рис дӕр у. Мӕ сӕ Зӕлинӕ загъта. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр раст у, иугӕр хӕсты рӕстӕг дӕр нӕ баурӕдта рауагъдад йӕ куыст ӕмӕ адӕмӕн хаста циндзинад чиныгӕй, хаста зонд чиныгӕй, уӕд ныр дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уый хъуамӕ ма уа ӕмӕ сӕфты къахыл ныллӕууӕд. Нарты кадджытыл куыстой хӕсты азты. Хӕсты 5 азы дӕргъы йӕ уыцы зынвадат азты Нарты кадджытӕ къамис сарӕзтой, къамис. Хъӕутӕм фервыстой, районтӕм фервыстой адӕмы, фембырд кодтой, гъеуӕд ӕрмӕджытӕ фембырд кодтой. Ӕмӕ сын Брытъиаты Созырыхъо скодта иумӕйаг текст. Мӕ рацыдис 46-ӕм азы. Уӕд Ныр дӕр куыст цӕуы, ныр дӕр нӕм ис фидӕнмӕ плантӕ, ныр дӕр бынтон афтӕ ӕвзӕр нӕу хабар, уымӕн афтӕ ничи зӕгъы райсомӕй фӕстӕмӕ нал кусыстут кӕнӕ иннӕ азӕй фӕстӕмӕ. Омӕ йӕ зӕрдӕ рыстимӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уӕхӕдӕг ӕхца кусут, куыст уӕддӕр уыдзӕнис, 100 азы юбилей дӕр бӕрӕг кӕндзӕн рауагъдад Ир, уый дӕр мӕ уырны, стӕй 200 азы дӕр ӕмӕ уымӕй фылдӕр дӕр. Мӕн дӕр Уымӕн ӕмӕ уырны рауагъдад цӕмӕдӕр хъуамӕ гӕсгӕ. кӕна цӕргӕ ӕнӕмӕнг. Уымӕн ӕмӕ нын ныртӕккӕ нӕм цы разамонджытӕ ис, иу дзы мӕ фарсмӕ бады, иннӕ та директор Таутиаты Хъазыбег сты ӕрыгон, фӕлӕ чиныгмӕ ӕмхиц сывӕллонӕй нырмӕ чиныгӕн аргъ чи кӕны ӕмӕ йыл абон дӕр ӕнувыд чи у, ахӕм адӕм сты. Пълӕнттӕ сӕм тынг бирӕ и, тынг хорз пълӕнттӕ, фӕлӕ йӕ уӕхӕдӕг зонут, уыдон цӕй Цӕуыл ахъуыды кодтон? Цӕмӕй аразгӕ сты, уый. Ирина ӕмӕ Тамерлан. Ӕз скъоладзау дӕр нӕ чи нӕ уыди, нӕ скъоладзау дӕр, студент дӕр, ӕмӕ-иу мах ахуыр кодтам ирон литературӕ. Уымӕн та фыццаг фӕрӕз цы у? Рауагъдады дуканимӕ батӕх, уыцы чиныг балхӕн, уыцы авторы ӕмӕ йӕ бакӕс. Ныр искуыдӕй бацархайын нӕй, цӕмӕй скъолатимӕ ӕмгуыст кӕнат, студенттимӕ. Уӕвгӕ филологон факультетӕн дӕр сӕ рауагъдонтӕн ацы чингуыты ис сӕ зонд. Фембӕлдтытӕ фӕаразӕм адӕмимӕ дӕр ӕнӕмӕнг, стӕй ма араздзыстӕм, стӕй нӕ сӕхӕдӕг дӕр фӕхонынц. Мӕнӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг уыдзыстӕм университеты, уым дӕр хъуамӕ иу факультет дӕр, иннӕйы дӕр, аннӕ факультет дӕр радзурӕм нӕ куысты тыххӕй, уый дӕр нӕмӕнг уыдзӕни. Мӕнӕ нӕм уыдис афӕдзы райдианы фембӕлд наукон библиотекӕйы чиныгкӕсджытимӕ, ома уыцы хъуыддагыл дӕр архайӕм. Стӕй ӕдзух мӕнӕ телеуынынад дӕр, нӕ газетты дӕр, уым дӕр дзурӕм нӕ ног чингуыты тыххӕй, нӕ фидӕнмӕ пълӕнтты тыххӕй. Ӕмӕ мӕнӕ рӕсӕгӕй мӕнӕ бӕрӕгбон дӕр уый тыххӕй арӕзт цӕуы, цӕмӕй ма ноджы иу хатт адӕм феной, рауагъдад кӕй кусы, рауагъдад сӕм кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы кӕдфӕнды дӕр. Ӕмӕ о, ӕмӕ йӕ хъарутӕ дӕр кӕй ис рауагъдадмӕ дарддӕр. Цыфӕнды зын уавӕрты дӕр, уӕддӕр. Зӕгъӕм, ис афтӕ саразӕн, ӕмӕ уӕм машинӕ куы уаид, уӕд уӕ бон уаид дард районтӕм цӕуын ӕмӕ уым комкоммӕ ахуыргӕнджытимӕ ныхас кӕнын. Уымӕн ӕмӕ уырдыгӕй дӕр алкӕй бон нӕу ссӕуын ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ахӕм ӕртӕтомон рауагъд балхӕнын, кӕнӕ мӕнӕ сывӕллӕттӕн исты чингуытӕ. Чи зоны, уым ӕнцондӕр уаид исты Ага, хай байгом кӕнын, нӕ рауагъдады хай. Дыууӕ машинӕйы та ноджы хуыздӕр, дыууӕ машинӕйы куы ацӕуӕм. Дыууӕ машинӕйы куы уа, уӕд. Уӕд та ноджы фылдӕр балхӕндзысты. Ӕмӕ искӕмӕ уыцы курдиат арвыстат? Зонынц ӕй машинӕ? Зонынц ӕй, комитет дӕр нын, мыхуыры комитет дӕр ын Ермана Фидарат Юрийы разамындӕй республикӕйы разамонджытӕ дӕр ацы зындзинӕдтӕ зонынц ӕмӕ зӕрдӕ вӕрынц баххуыс кӕнынӕй ӕнӕмӕнг. Нӕмӕнг баххуыс кӕнӕй зӕрдӕ. Дард районтӕм нӕ, фӕлӕ ма суанг типографийӕ дӕр цӕмӕй сласӕм, уый нӕ вӕййы. Мӕ та сӕ таксийыл сласӕм. Уӕдӕ, уӕдӕ, ӕндӕр куыд. Ирина, дӕу куы бафӕрсон хӕрзцыбырӕй, де стырдӕр бӕллиц цы у дӕ куысты? Ме стырдӕр бӕллиц у, ӕз бирӕ фӕкуыстон, фӕлӕ куы ацӕуон, уӕд нӕм куы рбацӕуид мӕнӕ Тамерланы хуызӕн ӕрыгон, ирон ӕвзагыл ӕнувыд чи уа, ӕмӕ ахӕм фӕсивӕд нӕм куы рбацӕуид, мах чи раива, мӕнӕ мах куыд раивтам кӕддӕр хистӕр фӕлтӕры, афтӕ мах дӕр раивӕг куыд уа ӕрыгон фӕлтӕры, иу ме стырдӕр бӕллиц. Ӕхсызгон у. Тамерлан, иннӕ бон уӕ юбилей бӕрӕг кӕнут ӕмӕ дӕ цавӕр лӕвар райсын фӕндид? Рдӕбон машинӕйы кой дӕр хуымӕтӕджы не скодта, ӕвӕццӕгӕн. Машинӕ дӕр хорз у, фӕлӕ сӕйраг лӕвар у цавӕр? Сӕйраг лӕвар у ахӕм, адӕймаджы фидарӕй кӕм бауырна, дарддӕр рауагъдады фидӕн хуыздӕргӕнгӕ кӕй цӕудзӕн, уый. Сӕйраг бӕллиц та у, мӕнӕ Иринӕ цӕй кой кодта, уый, цӕмӕй уыйбӕрц чингуытӕ уадзӕм, мӕ афтӕ зӕгъӕм, нӕ бон нал у ацы дынджыр стыр дӕргъвӕтин план ӕххӕст кӕнын, зӕгъгӕ. Уый у сӕйраг бӕллиц. Цӕмӕдӕр мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ адӕм ногӕй се ргом раздӕхтой чиныгмӕ. Дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕмӕй фестивалы дӕр уый уӕлдай тынгдӕр рабӕрӕг и. Ӕмӕ та, чи зоны, Уӕрӕсейы кой нӕ кӕнын, фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ уой ӕппӕтӕй фылдӕр чингуытӕ кӕм кӕсынц, ахӕм регион. Бауырны, бауырны. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый не ппӕтӕн дӕр иумӕйаг ӕхсызгон лӕвар уыдзӕн. Мах та ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уӕ юбилеймӕ ӕмӕ уын цы лӕвӕрттӕ скӕндзысты, уымӕ. Хонӕм уе ппӕты дӕр, хонӕм мӕнӕ телевизормӕ чи кӕсы, уыдоны дӕр, хонӕм сымах дӕр. Ӕрбацӕут, уыдзӕни рӕсугъд бӕрӕгбон. Уырны мӕ, уырны мӕ. Еуӕдӕ иуылдӕр зӕрдиагӕй бацин кӕндзыстӕм рауагъдад Ирыл. Ӕз та уал уын зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ. Бузныг.